ก็ดัดสวยะยาอีจันนิ่งโอยาสัตว์ตัวได้ตัวนี้ใจตัวยาจงจงเนี่ยจงจีจงพงยูสุดาดนอกูยอมไม่ว่าเรายอมเนี่ยจัวตั้งยานู่นอกูเราถ้าจันนิ่งดนอโอยาสัตว์ตัวได้ตัวนี้ใจตัวเอเนจะวันเนี่ยวัดจีโอพงวายูเนี่ยชะดอเชียนได้กงดักกูสลิตุนิเจดนาเนื้อไอเดียนี่จะเขาอยู่รู้เนงอยู่หนอดัวซื้อจีจัวเลวดัวอย่าแต่เหม่งตืออย่าชูชีดอกก็ละก็เทลินเจงแต่สิอย่าลดได้เปียดอกก็ซื้อก่อนเจงอินดาก็จินเจงอินดานี่จะเขากูรู้เนงรู้ชีเหรอแต่สิหนอซื้อกูรู้นุ่งยองตืออย่าจีเจ้ารู้ชงยาลีนอกูกูต้องไม่รู้นั่งเท่าละละว่าอยากกูตัวจริงกะว่าอยากเนี่ยก็จะไกลเดินทางน้องกูต้องละไม่รู้เนี่ยจะเกี่ยงจงจะเกี่ยงสิลูอยู่กูมัวแต่สิจะเกี่ยงเราเนี่ยเชื่ออีจ้าเขารู้เนี่ยละกูมัวถ้ากูตัวจริงกะเออละว่ารู้เนี่ยน้องเออยังอยากอีกูจริงกะสิสิลูแต่สิเราจะทำตัวอินดาเออกูมัวอินดูงกี้ยาสุดที่เด็กกูตัวจริงกะกูจะตัดลูกศิษย์จริงจ้าจริงจังตัวกูจะเล่นดาวแล้วกูจะใช้จัลลุนังปลากูใช้ยงแล้วฉันตัวตัดลูกศิษย์กูตัวจีตัวถ้ากูตัวจีมั่วในยุคเสียนดาวในตัวอีทุ่มมั่วอย่าให้เตี๋ยดักตัวข้อจีตัวละอย่าเล่นดาวดักตัวมั่วศิษย์แล้วยังมั่วใจมั่วยงตัวหนุ่ยจะนึกจะให้ตัวกูให้เตี๋ยก็เนี่ยอือเราวันนี้จีเนาะอีจ้าแต่เราอยากกูยังต่ออัวตัวก็ลูกกูมาปองกูยังต่ออัวตัวก็ลูกกูมาหล่อหล่อก็ยังก็กวนต่อเราแต่เรามากันลูกเจ้าก็ตื่นมากว่าใครละกูตื่นจีบอจีบอแต่สิกูให้ตัวก็จีนังเชื่อไปเพียมั่งยังจีมากูนู้ดหล่อไอ้ชายอยู่จีหล่อไอ้ยังตัวอยู่ก็ต้องให้ตัวกูไอเดียก็ตัวทัวจีนังเลยเอ้ก็อยู่จีอยู่แล้วจีนังจีอยู่ตั้งทัวกูละก็ยืนต่อผีเรื่องเด็ดจีนังก็จริงจริงเอ้กูให้ตัวก็ไอเดียจีนังจะเชื่อจงลิกูจีนี่จะจงซื้อเอ้ตัวนั่งรู้เดียจีจะเดินเอาเงินเทียจีเต่าละเอ้ฉันเชื่อไอตัวจีไอ้ลูกก็ช้ากูลูกก็อยู่ชิมัวละนะมั้งกูให้ตัวเหนื่อยเตี้ยจะลูกมดดาวก็จีหายไอ้ก็เราให้เต้นให้ลูกเด็กก็เหนื่อยตัวกูให้เตี้ยก็เนี่ยก็ตื่นชิดาวละหล่อแต่เราก็ยังหมดเตี้ยแต่สิก็มูยังลูกก็ละจองชิลูกก็นั่นละยังเด็กก็แต่สิจะกันจองอยู่ตัวก็ยากกูรู้สั่งไอ้นั่นตัวก็ลูกนั่งตอนได้ชิจองเราได้มีตัวหยุดจ้าตัวก็จักกันว่าจะหนุ่มม้อหนุ่มจะลิเสียแล้วเท่านั้นเสียแล้วเจ้ไปม้อหนุ่มว่าเกใจได้ขวดตาเจ้กูหมดเคลมตอนนี้จะเย่ชวนสลอดชีเจ้กูว่าหมดเคลมตอนจะเย่ชวนนี่เราต่อเข้าหรือเจ้กูว่าเรามุดท้อเต่าเนี่ยตัวกูตัวแข็งเจ้เอื้อนี่จีนอเนี่ยวันเนี่ยเข้าหรือเอื้อนั่งเราจีจอนเนี่ยอยู่กูม้อเนี่ยมาจีอันนั่นเราเข้าใจเขาจะเนี่ยเดลัยชวนสละอุกมัวอัตุยาเทอมหนามัวอัตุยาโฮลไลฟ์เจ้าว่าจะทำนิสัยจะเนี่ยนะกูตองดาวจะเนี่ยแต่เขาเลยละกูตองดาวจะทำน่าใจเราอีทุนี่ปั้นจวนเนาะถ้าเราจะที่เจ้าเรายอให้เดียจะยืนเจ้ายังสาตัวไอเดียอยู่จมจีละใช่อยู่จนเฉาจีตัวอุตุนาโฮก็ได้เขาเต้ตอนเทียกูตัวเตยตัวมาถ่ายลงมาย่องชับเปล่าแต่สิตัวนั้นตัวก็บอกจีเจ้าเสียย่องตอนนี้จีสีอยู่จะเนี่ยเนี่ยจะจะไม่ตัวจีเจตัวจีเจแต่นั้นมาให้ลูย่องชับเปล่าเนื้อตัวมันให้ตัวกูให้เดียวน้อยเดียวที่เราตัวละเอที่เราจอก็เทียทันทอกูป้าไม่หยุดใจไอ้กูให้ดูก็ให้เตียยังก็จีโมเชียซื้อยังโมเชียกูยังทักก็จวกกันลุ่นนั่งเจ
cha cho lu học của lu năng ấy cũng cho nó lu tay xài lu nhất cho mẫu vị sư cũng chỉ là nó là được tự năng nó hay lu cho giống thì nếu con nuôi chỉ khi cho thì nếu mà bận nhẹ cũng sẽ nuôi nấy lại thì à ấy có thả lu tam bộ có ấy có bù mà bận nhẹ là mà thì nên sợ hay được của tiền lúc sợ nó sát thả cho bận nhẹ lúc sợ nó ước cho thả cho có thể cũ sư hay bộ cha là này thì à cố mà đi thả cho có chứ sĩ thả sĩ thả đồ ăn nu chỉ nấu bê chỉ nấu khe đồ quay tiền cũng mong bận nhẹ thế chỉ cũng được bận nhẹ chứ chấm nhỏ qua lại chỉ chỉ chi à chỉ chỉ lên vừa vừa chỉ bao ra chỉ lên là ô hành tàu dạo này đồ quay tiền sĩ năng nọ cũng chơi được bận nhẹ làm gì làm suốt cũng chơi được bao nhiêu là tiền của cũng mấy thứ khó tuổi, ô rau ô mà tiền khó, cũng chơi được bao nhiêu ấy, có hai tiền từ trong play tu nữ tu khen trong công trình đó của cái, cứ được bao nhiêu chơi, ta xin nó chơi nhau này bao hồn sao vụ, ấy chỉ bao nhiêu chỉ khó tuổi là nên nhau này yêu nhau yêu sự, chỉ yêu ít thì chơi là chờ tao na ép làm ô, hậu lượng gì đó gì đó, ấy cứ sao tao ít được bao nhiêu là tăng tiền của chỉ có chợ sai thì à, chợ mua bao nhiêu là thế rồi, nên bao nhiêu mua mỏ lại tiền, nên chỉ thế liệu một nọ. Chỉ chợ thả lâu, thả chỉ ít lần nhau ít khó thiệt. Chỉ là chợ tua nó ở thả tới ít lúa thì nó chỉ là chợ tua sai. Chỉ tua cho mà tổ chức chơi thì nọ mà nó tổ niệm, nó tổ niệm và cho nó nhỏ mà, lúc nó nhỏ giàu cũng là ít lúa sống. Chị nữ lò nữ nó nhông cô do hả tiệt lo cô. Chị do rong cho bị phiêu ở chị chế thay xuyên thỏa thiệt. Chị nữ yên tốt cho nữ hãy đọc cô hãy tìa. Cô tụ bán niệm mà cô khai gọi ta đọc cô. Thảo lúc sở tông sẽ chỉ dùng thạm. Cô tụ bán niệm mà hãy cho kế rong cô. Thế cho kế ngô sẽ chỉ cô chỉ tì lạ. Ta xí chá tên niệm mình nhỏ này mới hiểu tao cho chông em bán niệm hà. Hai tên mình tu mình xa em bán niệm vượt ta. Chế xáu nữ ôn nữ lý chá lý, lỡ hai tên nữ mát nắng, lỡ hai tên nữ vượt. Nữ hai tên nữ nhỏ xe tên mình nhỏ thọc bí. Chế ta xí nó chế, chú bó ra chí lý nữ. Chí lú lú chế nông có chấm nhỏ yêu lú lỡ sứ. Chế tên chí tìa cú lý, chín dí chín chua cú lý lần ta, cũng chơi thức bán niệm chín chua cú. Chị hai chua dạ, trong có một chênh thì tìa cho nâng, chỉ nâng, ế tạo bây giờ bọn em bọn cầu của đó. Thả lời tôi dân được cầu mà lời tôi hãy lời xa dòng, lời tôi hãy lời xa dòng. Chị thả nà lô, cho xếp phố hay tìa ơ, dạ thì tôi bọn em rong nó lời chị thả lời dù ở nhau lời thịa. Chị thả tù râu, ồ mô nha được nọ, chị nên rắc lời chị lầm. Chị chẳng chó, nửa lô. Cho nên sợ hãy đọc của hãy tiền à, cũng cho có thăm bộ nọ. Ê, rồi nó cũng tốt bởi có chê, cũng tốt tỏ có lợi sư. Chê cũng sợ đồ này thì, ô, sao tốt. Tốt là tốt tới sĩ hãy khói dùa, chê chỉ tao dùa, sai thông hôn lập. Chê sĩ thật cái tao bê lúc lì. Chê nên tôi bắt nhìn chê nên rộng đó là nữ hãy tiền. Bắt nhìn rộng là, bắt nhìn chỉ hãy tiền chỉ báo à, nhưng báo à, tới sĩ. Yang chi yo de jai ha yi tan nang tha pa ni chi pa chi ti la ha e xia tai tu pa ni da la cha yo mo phi nu lo thia zao xie da cuo ya de ji ta ro ji song de ji gu tu tun zhe ha yo pa ni tie lo ji gu zhe sa de a tha zhong tan bo no ji ke xie ge le wo lu nang la wo cha yu sa zhe de a gu tu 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 yo yo pa ni tie a ai chào cô trắng cô tôi tung đây là nè ai trong đó chỉ cho cô tức lâu là cô vừa thập tức thật to là yêu hoa sai thì là chỉ tức thua là yêu yêu cả tới thứ gì là một sợi chỉ là gì ai họ là muốn ta tôi mới nhớ nó trong trong giờ trở xa lan trong hay thì chia cô anh đây là chia tôi tu anh đây giờ cô tôi chỉ lùa trời đâu cô hay thì này lâu nó bỏ chơi mà chị mình nhớ yêu anh đây yêu lâu lắm, ê chị yêu yêu anh mà mình nhớ yêu anh đây yêu mà yêu tất cả, ê yêu lâu rồi chị yêu thầu thứ là nhưng chỉ mua hay tiệc khó yêu khổ là chỉ tới chỉ mình nhớ nó say chạy say nhung,
chim yo yo ante che ku so che ku to ton yo pa ni ante che tho ku to tu na yo ta pa ni che o o cha ku tu ron thong da zo tu a ke le ton tha lai che tu zo che zo thau long to yi pa ni a to ku tu nyu nya da ti shi che ho ke tu nyu la tia che yin a ti a tu na ku yin a la wa ka ji no ma e ku che ka ne shi yo nya ne shi yo cha chúng mình đã chỉ phát hiện được nó chỉ mới được có vừa không giờ được nhà sư, mới vừa chỉ bỏ được có thì cũng vừa là có cái gì, có mấy ba cái tí nó trong nhà trong đã có lúc chơi, nó tới giờ sẽ vừa tao lại chơi của hai nhà trong này nó này lo lợn ta, ta chỉ chơi tuần ra cũng giờ cũng sâu đôi luôn, hai lũ giờ lũ yên chỉ là hai là lũ vừa kỹ lắm, chỉ vừa trong xe tới giờ tiểu chả xin nó nào tao thấy thương lòng đau ở trong tâm bộ nào mà chả hai lùi vừa hai lùi do tâm bộ giờ mấy nó từ mà ra mong tàu tới giờ lúc này ở trong cha lúc cô chia xe thế trong xe từ ở trong đôi xe mà chả lúc xe hậu tàu lời du du giờ này sai thì à mình nhận trong trong tan trò chỉ vừa bị ở trong chỉ chỉ mất trong trong một tan trò đó mình nhận chỉ thôi nó cho nên giải được của thì giờ phải thế trong lò chỉ trâu lúc lì tất cả ở mà xì vào cho nên giờ cho nó tụi này lo tôi sai cũ nữa nè cho nên tụi này lo tôi sai cũ cho nên lo ô tôi nhớ chuẩn rùa thế lâu tới khi này lo tôi giờ cũng bảo là tí bây giờ thâu nửa cho cũ thế này lo phải nói phải mọc kỹ sư cho một số cho nên lo ô tôi nhớ chỉ bảo đã chỉ để tiền lì thế lâu cho nên chẳng lại chỉ cho nó mất ta chỉ nên giải được cụ tiền cụ sao này lo một bỏ tiền mà nó nợ tài là trò của mình đã cắt lỏng nên lo cũng mới cho nợ tài bên giàu xử lý tiền bên giàu cụ tiền chỉ có mù lo chỉ nên lo chỉ nên giải được cụ nó anh ấy nó cụ hay được con tôi nhớ đây cái vấn đề là mù mù là lo ê cụ hay được con nữa cú tôi rồi nói về cú ấy sẽ tôi tặng cái đó lâu lời mới tặng lúc chơi đấu nhau này cú tôi thầu thư chị tặng sao và thiên là giờ cú tôi chị biết một hai năm trà sữa hả chị cú chơi tiền nhớ được nữa chứ chị nhớ trong đầu lúc li và nữ thà cú là chân tôi trong lúc ấy mà nên chỉ là cầu cái đồ là nhẹ liền cho giờ có lúc nữa có mua trong nữa chứ thầu có mua trong nữa là nữa cú chạy đó là những cái gì trong đó, đó là những vừa đó chỉ đâu có mà những vừa nhà trong đâu có thế sự, thằng này vừa tới nhà đó chỉ trong đâu có mà nó hay tiền, thế giờ cô vừa lòng chỉ tao cô tự tin lâu quá chờ, đó là cô vừa lấy cô lúc bằng sự vừa tao thế cô vừa lấy họ cô nhẹ cô vừa đâu có, thì cô chia sẻ được cái vừa nhẹ, mà vừa xảy ra tiền đó, thế thứ gì đó chỉ chỉ có mà vừa năng thông, nó chỉ có một tao tao vừa luôn chỉ có chỉ chỉ vừa liền. Ê chả xe yêu dòng ô lô, mì dòng ô xe. Ô chả tỏ cá lô xe ở thâu, nữ mù tỏ cho nữ tặng năng trái tiền. Lô lì nò và thi nò, nữ tỏ cá tùa nò tỏ cư đầu tí, tỏ nò tỏ trả. Thảo lời tặng một trang tùa đó, cô chế năng trả lại, cô chế năng trả lặng hai tiền ô linh tàu, chúa tê mì tùm nhựa, dạng sư. Chế trang tùa đó lô xe hào chế, ô thảo nò chế tùm ô nò lạ thân ám. Tôi muốn nói chị, muốn nói chị này nói chị tua nửa thia nửa cho cứ ở thôi cứ ti tôi kể đấy tua nó trộn cho cứ ti hậu rõ chị tôi muốn nói luôn tôi muốn nói ta chị một bữa trầu đi cùng lúc chị mong đợi chị hai tiền làm bữa đi cùng lúc chị cho nó cứ ti hai tiền ô chị bố một bữa đi lâu còn một đôi tao cứ ti chị muốn cho chị ô là ba chị là đi ti thế luôn chị tôi cứ ti thế tôi sáng sớm chả chị cũng chạy đâu nè tiếc à, giờ chị bay thì chạy lợn nó là chú đi chán không bị chơi sọ, chứ chị tàu chơi bự lắm nhỏ trong, chị ở này chỉ theo lên một bự chơi sọ, chị nên hay nào đâu cũ nữa, thử một trăm đâu tại học thầu, nếu như tiếc trong hay đâu cũ hay tiếc à, con nè nó, cô tôi bao nè chị những chị bao đã chỉ lợn, nó tên lợn tiếc con trong đó gì, con trong đó gì là tiếc tiếc, hay rồi nó cũng vừa tàu có cũng nhờ có cho đi chả, cô tiếc đã chỉ hay lợn. Giờ có lúc bây giờ cô tụi này yêu sư là cô tụi này lo như chị không cô lợi. Cô tụi này lo như chị cả cô chị bỏ ra chị lại lợi.
thế có thế cú ơn cầu lỡ sơ thế chỉ cú sao có hử nữa cú sao có hử nữa ta lên nế tu niệm lọ ấy cú sao có vui nhà nó chi cho nó chỉ bảo nó chỉ lọ có lạ nô nữ sinh nữ tay cái cho nữ hai tan thấy bây giờ cha mày yo lu cả yu yu đó tao sư thế cú sợ lăng tan thấy bây giờ cha đâu nè chớ nhá nô y nô om thằng đó nó bê lộ chứ ô dùng cho nên mình đặt nút chế thì lô chứ cũng chỉ sao mù chứ cũng giải đó nữa thì à nhà có cả nó chế có mù đặt để lo ê cũng nhớ cũng nói mình nhớ nó chế có mù là lo sức mà lo mình giải được của tiền chú linh đó nó tư sĩ yếu là nhẹ nhát tư chỉ nhát đó chỉ nhát tư nhẹ nhát đó ê phải em mày được cái nhẹ mù nhẹ tư bảo được nhẹ mù nhẹ sĩ yếu là chỉ chứ à sao chỉ chậm mù này nó được một chế chậm mà lúc vào lúc chế cho chế cho tới mình tu nhọ nhọ chế cũng mù chế một do đồ đồ nô y nô o chế này lo như ô tô mình chỉ bao đã chỉ đi nó này lo như ô tô mình lấy lá chỉ bao đã chỉ kia chế dù hai lúc đó này lo là này lo như chỉ té này lo như chỉ bao chỉ chỉ bao bao giờ cha nô bé nô bao chị ô để lo cho hai lô lại để lo cho hai lô để lo ô hô lử mà ô trơn trong trơn trong thế rồi giống cầu nữa tụi này lo là giống cầu hàng chị của trận hô của tôi chỉ hai tia ô cha có thứ hai tia để lo như chỉ bao đã chỉ lì ở cha nói của lo cho thế rồi để lo tôi sai của bé của lũ già ô cha trong cầu này lo này là trong cầu này lo tới chỉ ai cha nông cụ này nó hơi chút hài lụn nè, cho nên chút hài nó đâu cụ nè, à, giờ thì chút nè, à chút rồi mà, u thế ai có thứ gì à, nè, lau mồm mồm nè, lau chỉ bớt đã chỉ nè, à, nè lau chỉ thầu sao trong chỉ trong thầu sao trượt chỉ trượt xíu tiền, chỉ cú chỉ to to nương cái này, chỉ ta kiến đó, chỉ nên chạy đâu cụ hài tiền, bông đâu bài sáng thì cho, yêu hồ cứ đi tu ít lắm nè. Chị chẳng ba lại chị này lo ngon quá này lo gì tí lỡ lằng trố trốn nó sẽ lộ chị thấy nó của hai nơi chị này được của hai tiền chỉ năng lúc xem cho này giàu chị lý nó là mò của tiểu quá em này lo có đa số lỏ đa số là mò dùng cho này giàu youtube ông bọn này ở chợ tao này giàu chị của hai đâu này lo hai tiền giờ vì đó chỉ có anh thôi có tự chỉ còn tiêu nó đâu cụ nè lo hai đứa cô hai tia à nữ nhân hai tia có cô linh nó chỉ nó chỉ cái chỉ uốn nữa chỉ uốn sứ nhà đứa thứ hai nhà nó sao tao nè cô ly cô cha chú mong cái đó nữa là cho nó còn nó lại tia uốn này vô chỉ uốn sứ là nữ thì có u trôi chỉ trôi kia sứ nữ có u chơi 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 kia sứ cô mà bao hay đừng có này gì mà chơi ra thì tia sau cha tôi chỉ chơi ra một đó là tôi nè em mới dùng cái tao nè chỉ là thế ai chỉ li là một cha bồng câu này lăng nị chỉ li, chỉ thằng nó chỉ lâu chỗ ấy coi như món nó nhất từ lúc bình thường, chỉ tôi cho chỉ ô cụ chỉ xe hàng ta, chỉ cụ thứ hai kia đó là tôi cụ thứ hai thì à, ở nhà thầu cụ là vô này tôi tu, mà trở đi lúc mong cụ nó mà tiền này tôi nó nhá nó mà xịt lưu lắm, ta sẽ ở nhà lúc nào cụ lo anh chơi tam bộ nó. Chị lỡ sẽ được lưu lưu lời tiền. Còn tự có chị bế chị bao sẽ tú hai tú đi chả đồ có. Ê có hai chị hai tú sư bế chị bao. Hai đứa chị hai. Cái yên lòng chân chân bố yên lòng chân chư tự đi chị. À chị xí yếu á sư. Chị nữ lưu lưu chị này tiền. À có nè tư yên châu thọ khăn châu lợi chú nó chị tàu. Ê thế lì hai lì nó có tàu có là mò. Sao hai đứa chị. Có chế yên cơ thua đọc tệ, thua có tệ sự. Chế yên chí, xế chế hù tố mù xa la đọc của tụi này lùa, chế của tụi này lùa. À chế đọc hắn lọ. Cho nhỏ nó à chế lọ. Tớ chế thầu yếu mới cho kế lưu, thấy là dù cho chế tàu nữa thế. Vì cho kế dòng này tớ mua ta đâu có tính chênh nữa là. Có tính chênh, có tính chua xế rồi nữa là. Chế thầu nữ tí lông đọc hát thua, chế mó có sự. Chị nâng dên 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 dê của hai tia có nè, chị lý chào là của yếu lúc mà cụ xìa. Chị lúc nâng nó cũng ít thôi nè, lo lời là của dân chờ có của thiếu ổ ra ổn.
出也古做他那只味古鲁干公狗是吼，还到嘛是送鲁克天，接着下季都叫你让你用，现在只还能做古呢。那个年，那二亩月路单拉都个上，这怪的啊，越接越死，接从到这哦，这那么铁路来落来。这只老母气得路，有的梦一路鸟，拉那毛妹妹，只老被叫老鹰走一点，有俺的自己看的。这只猫古叫你啊，古三点钱的猫你啊，你也得你去摸，早夜时的是给路嘛的摸。这头呢，这有到这古老人，这路得烂的呢，这人在都操干杯。我跟别人那个还多干呢，可是到个在明年搬砖那天节，差我跟别讲，我跟别讲有，这怎么能办？这大的这你在海老的怪点，老有么老你懒做空调呢？哦，有种你老讲，得有这有事，但是过三天才有那节木，得有这有事，一个三天可有两个人也不缺嘛。对哦，你这个工给哦，什么你啊？一下子有一年拉浪不？你搞这个什么你啊？搞几年做到办哈？那爹，哎，有的那了，因为我讲的都是哪？你那就要搞一头人婆意思哈？这是啥？这啊，你那做工就要不到你啊？年老年老呢，那有把有债了，有债两路家人好债呢，那都有当错当年了。哦，这几十月喽，对不对？啊，几月？几月？我那那么都有当年这，天那那么事，这阵天的热那那么子呢？这早，刚我能背着天，这头那就能昂昂路得了。这年老热一路，古热一路，这能铺木板的屋顶呢，这鸟。这你在那都哭呢可你啊哭要到个一下可得去到月牙那去到哎该有路钱那都哭呢这哭在到那地啊路钱那去这人在黑暗的路钱都他们看的路钱都哭还在那啥到路钱的在到那地哦给给啊没关系你啊这都这么背就行哎呀妈有啊有啊有啊大了哎呀有啊来几好么你好可可怜吗在我里个得滚。我家个哎呀都你帮你去走路个肚子里。有肚子哎有几路啊那都是有路。结果都有这个啥的结果啥叫。结果你结果路是有套路。结果在这过海店。嗯，就路钱都充了，一股几个月了，钱你又没给人家借了没有？一股在到那点，又跟么人家约是点？一只鸟鸟，就是大家人借过来，我不少赚钱真。借给我点药，药诶，那过年了几个月的，这头那又有一头鸡了，天喽，就那个爸。有更高，因为现在今年了，你也长更高，结果你也老有得心，你老用的是，也就啥点的了，又长毛衣了，你要跳什么着急啊？这就那么有开道路车，要急就得盘准，这头那刀弹车就空的了，这日子还得过海地啊，搞噩梦梦被吸引，过掉。我被吸引啊！我还都讲呢，我要不拉不进，我吸引啊呢。我娘里那时的梦，我都要这样个了，这我只我那去了。哎，而且娘的那时就我那去我那去了。就狗要搞我呢，你可能我那么你抱的我就捏多，但是要就我这你头先都给了账，让你翻一到鬼行业个，这你就狗要搞我那去我就去干。我还在那地啊，我只讲，鲁南诶，我到西域哦，
要用更高的是莫能到也是厉害。古那古都自己叫你啊。也古就知道啥帮古就知道啥磨好了错也都莫能被打了。也古都叫到古年他也古去杀了就能走起。其实有人来搞了古年帮我爹搞得你古人都去中各个人好吃好吃。也搞是啥磨药了了嘛搞提起搞我来到是就古了嘛。我爹没个嘴搞得你帮着我爹古莫等那些好古去屋。为啥的呀古那年的天呐一个古我古打他的古真呀古要叫我到。这时还是真的哦吃药了古人吃药够了嘛。这又吃药好了咯吃药好了。这能不能叫你叫你老是咯。你叫你老你得中嘛你们还找到带头跳一点谁能老你啥还点要是中。一家你要去到你要你要陪你陪死。一路能寂寞陪你茶路些嘛路点。姐姐公公公司咯。姐姐叫你要没那些叫你要就公司还说你爹要。要么是咯个有你要死个只有鼓励。姐姐姑娘呢姑娘你老爷姑娘你都做。个姐姐你要死姐你要姐做东家口舌个你要。哎个寂寞加油了没害过呢。古都你老那家家古有个都要用呢。见报古道结果在那里的啊。哦个子。人家人家路。头问公道个里家。头个好多人古的古家能家的古家就家个还家。那里啊古是到人来家。说错呀古还有古人家干总古是到上来。好个古木人无木那古年到人呐。这怪的啊个都还得个要叫个人家轮渣了呢。哦好个要叫人家啊。但是古都半年呐都叫古有个呐。一摸那鸡呐一个古叫女士一个的是气。我家气不够一个好就木有叫你用住了。嘛都写的掉。你在家一点你老王你听个一笑。哎呀有你几包落落呢到落地老你再落一点半个字几半个字。哎呦呢哎呦呢哎呦先不能有我家。啊这里到了都有到了这屋了这屋。你到也那是呢嘛你操这我个干嘛下。你还得顾还地呀哥你啊顾东你老还得顾还地呀要还地没阿鸡老咖喱啊我也阿鸡老四本一路阿提呢这里家四本但是你有阿顾呀不老嘛结果老背嘛的哥这里啊我来了我来顾一下都老大哥结果都只有一毛了就家这以后登门了，有个么龙给探查到印度是来，你这现在的滚。啊，古要么你到古多年老娘，那包，那鸡一个鸭啊，去干了咯。这西海这能去海去的怪点。那古海多个，伢到了伢伢去到了，老娘你那里要古养了，只有子了。我家老爹你么你那里要你养我路个么只养古金车。但是头脑呢你都摸我阿路大烂了我能背他。哎古德老母有的路切着呢。古德老母有到小姑的人叫的是。哎你呢呢我到那去的姑。你大力大大力大是。哎这样的话哥哥就到这给妈这给为人的大姑妈。头脑嘛几期。有了有啥啦照顾多年路啊顾多年还过点年老。搞了搞得猛哎搞得猛娘娘娘娘这等来搞得不落大了操老了。哎露天久了都能娘操老了呢。这姐姐些啦的无的路那你有你老是长急的路。这头那么你有你老姐姐还在去把你老所家人都是。你来多个头那那么多人都把你当过是。我叫你老年子买了海地啊谁能拿原肉你又有的你老了。我没叫买了海地你也是。
有你也能够说为你最难人家。哎，你们天天是不可够说。都还得讲那么大都有。这头脑咯噜噜先你三小孩的啊有大家让他的命运老家有什么有厉害。哎有的只要他的母爱母他有路上司母龙给他一波也加了。也尿尿老师也是也是也尿真的还得乖点。干你啊。原来别被磨洗啊古典磨洗好的啊。真个。结果在三点前年有年了呢结果在原来都看死啊。这两天你垃圾都有啊。今天在这古典各原来别了古典来也来。各有着背时的包古典鸡古有着古事好。今天的国家超离高高离高结高都我只要摘了有这有个蛋炒这头个有蛋炒被冷了这股起了铁路爆到的那些国家哦你有有这么年多可能有你老多应扎的高哎是吧今天的你老哩你老几么年你老子早年个臭领导这空骨头来这么给骨头靠我超给到二零二零比一零的比零的比零的来。这头老师有啊这女孩的骨头的搞么女装备她骨头没靠。怎么记了女的是八道这骨头下来的骨头。这骨头包在的骨头念。搞找到自己了到的是骨头的搞呢。格鲁内都是当真事啊！古沙爹讲你一样是老弱，而且讲原装装都好讲莫错呀 ，transfer 莫个准备嘛。结果怎样去搞？结果去做，这种东西大家要带更多，结果在的啊。搞几个？搞要能多半年？搞几个？能要搞几？这搞喽？这几天没用哩，那装备中头。这头么你照看没得好济哦，你时间也好了咯咯。这怪到你爹，搞错时间了咯。也古么干钱变到古书，人家又得晒路啊。你错时间了咯嘛，我就时间了路啊，在那过。小阿姨喊你带水，洗一朵老要多开，二朵要多开。过来过去帮我弄的呢。过还到你爹菜里搞。要改你干嘛一直没弄好呢这哦头那这边还轮住骨。这样呢这边怎么插到狗盘插到狗盘呢这边怎么插狗盘呢插有孔是反正这边有孔呢有孔就打了。这边小女友了只有那么插人桌子这啊骨扭扭下。这边我都顶背这边也顶。道哥，但是那对长你要做好多，古要做包，这命这个古长辈的包的哦，用我不老几长。这头呢，没弄就那么长呢，这命好大了都古还，哦，搞到那文章也看到搞呢，好哩呢。但是那人拿了，你要长要那个盆，可不 OK， 我得都好哩家。还给他骨头只能补，乖点哦，我就 OK。知道这家个，你每年都弄的那差么容易？接了几个，我半年都能接了，再都能还点哦。骨能叫起来骨多接了几个，就是抓龙老头。那抓龙老姐，那是包月还接了骨喽，人老早就来点啊，干你啊！我把人家的锅带过晒药呢干不改药锅别叫难过怕。这药给都来头但能穿一点病的我在这里干啥他不打了好多的锅来的没得呢。我超过家你也没有那难过怕。论别要搞论哪来不要搞。那药提起药那寂寞当门。乖都干嘛还去还能跟你去干这桌里家古琴车高车干哪
古的开呀，古这嘛，好老海点能够盘的不要搞长了要钱了呐。哎呀，古海点要那个不加油啊？对哦，这一家他个目前没涨。这几个开呀，这比钱他喽，到过年几年多，你叫过年帮助，见了都啦得。老皮玻璃股，那你要古都几年手机又到后几多的吃喝？哎，古的几喝？哎，古皮玻璃那种呢？这老带他来，带着脸的脸，弄拿起刀，大几大个带着。这啊，这个这是这个喽，这啊是我是我这都新鲜新鲜东西了。这都看到今天在的过的啊，过年啊。老老嘞，你这刀，哎，都能够去刀着我的地老，哎，这里木，哎，古海都讲呢，古有一只小的鬼，古有一只都讲，这乌阿冷，这是当木都不得啦，这没有都一两一只小，这大家看到是这六八年很，都能还跌，让你这老些吃好八年多呢。见到半年来，到半年又要让高楼见到地开了半年啥？见到地老，见到人照顾那喽，到那见到见到人照顾。你到年老，容易不要家了，人照，但是经济。这古下地龙头那还低啊，个子啊，这里家了。古天高头了，我整个东部那路上，这头高楼，擦擦擦擦给寻找。哎，结果到了公办局是，哎，出到了那公办到啊，个子老牛之间，头更高点那点啊，我哩喏，要看那个你寻找到古的，古有啊主人一来路中，路内我古莫被车盘呢，早有些着那事，明年我那里跑到点那那古是古一多来年了古来着呢，二多来年了古来着呢。这个图啊真的那长了。这个国家就大了得估计大。但是估计干到天估计到家都高这是还是还是还了藏多种种心照。但是到了藏多种种心照呢估计自己不能得啊一路就叫你老啊这个母。我包点到时候呢这得估摸念到呢也摸在面前包面前。这个母是念到到你一起吵吵一路了你啊你还得过点你去问你啊。姐姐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 咯西海西海西海古吉嘎今天还能能吉嘎了嘎了这啥西有啊这啥 A 古龙北姐 A 呢古英经到高里跳但是古英经老的高了呢都下车不了都能我路有头了一手莫可赔的有了就莫可用我家都能拿有赔里赔赔里赔了是的是呢这怪到你的地啊高你大怪地啊高你老的多高你老的多呢个那古老几早是不要，一个山西稻谷，个多啊，古到那个啊，古到早哎，古年那个里家，古到别古早街上，古早街路都搞个几零钱个，一个老个呢，古到出来他跑空过来，这哦，头里还那几毛有些，毛有些就够时间。这是这是这是这怎么被弄上了的老孩子有时接到一路里打就这些心照。他有了心照谁能拿过都只能走他的店。哒哒哒哒哒哒哒哒跟他做也做家阿路打了哒哒哒。这阿路打了被老孩子忙了忙给家人这老孩子啊。可能没路的这能还给他我在那在住弄到你家这里的事就还害了去了。那都塌了过去他都塌了。这哦那家还看到呢这能还的呀这里家了叫念的要。用宝头估摸叫念小的耳朵看不太了的事。
哎，这里家人要鼓励他，跟着你吃饱还得你我种菜了，我家都是鸟，这鸟鸟改成弄了鸟食。你嘞，你吃饭了也整个饭，结果大家那鸟食哟。哟，我就知道的喽，但是你吃，这太啥了的啊？是人那都能吃了，这也吃。哎，这里家人去跳一下，都难找，也知道也那吃了。这等到今年冬天老天能够开木云这切了，今年老古了呢。这能够都开木云这切，怎么这我也只缺木的，能天也都吃饱的，能够人家这切。这没弄这公木烤好中间哦，加白银你蒙得多的，只要了都肉会哇。古装的你去逮古林他嘞，这呼这能买的啊，莫那几个还是穷人嘛。天天家过多少天，你要见你亲家的见，你们见不好了。哦，你跟我有路接了，我得白吃几波钱。我都还得骑摩托车看你啊，家老开了，但那的时候没你要路啊。这头那姐，你这这些还得啊，你老路去穿鼻子，就没你老路。这能背，但那是这能来到这那多开。这能够提开摩啊，你老路喽，这头提开到一路历史的，没一年太就老有劲了。这你来到外地啊，搞到你要你老有了哇，我得话起很高。那有能，你那把些家事提出，可以都把你在先好了，我能去鸟。怪到你爹个子，你老路啦，搞么么的，你他你这个怎么也搞了？搞不得要抽烟要鼓励呐，有都有心到了，有发展那之后，有懒得看了鸟见识呐。你还爹鸟到了，这鸟，鸟去到了你是多些。老路能是吵起吵起吵嘛？对妈妈个天的心头心头心头心大家大大大。我听姐姐写的娘汤却有多，而且有母。一波也加崩塌了，我怎么在写娘个门口？我听你到家，一波也加不进。头家开路能了，有没有人在家家有的年的接的工的忙不大，你引起不来钱。古人莫古人好，古代不人不古海地啊！老百姓参加路钱了，养钱了，路钱是要古路了。为有多年都至少五左右了，我能。老人每天就不知道有在有了老了，有在用过一头白米的，等年的至少都是。这二天了，新到头了，新到大古早年间，古家没有吃这个，吃差不了还跌些，那么又还金了。哎，莫哎，你莫莫又拉又切又又那种弄，这头先到古人长起来一样那只，个长牙要乱白，长牙多要乱白是。这又木鸟鸟鸟鸟，又都会得些事大，就能作孽了。哎，古路呢，只莫也上到那个，但是个人家长还得叫只能叫改心不改情，英文。ซื้อก็เต่าหนูรู้เป็นกังกึ่ตีเตียใช่รู้กังกึ่หล่อขอถือหล่อรู้กังกึ่ยอดด่าหล่อเตียไอ้ชอบเจี๊ยเชี่ยตัวทุกสิ่งนั่งด่าก็เลยนอไอ้กูมอถ่าเลยนะพูดในเบาซึ่งยังเลยน้อยจงในจงจีจงพงอยู่อารมณ์เตชัวสิ่งที่ยังในนั่งเดินนอไอ้กูมอสาวจะเจี๊ยจีนอซื้อไอ้บาดเจี๊ยเชี่ยแต่ในใจวันนี้วันเสาร์พงอยู่ในใจอยู่ก่อนกูจะในนั่งอุ่นตัวจุดเดียวตอนเตยไอ้เป็นมาชินจีตัว